Kaypi huk willakuykuna, un joven de 23 años que se había unido a las fuerzas ucranianas en esta guerra que se está desarrollando con Rusia, quiso apoyar al país de Ucrania para sumarse en este enfrentamiento, ¿eh? Imanarunmi kay waynata kunan p'unchawkuna, kunan p'unchawkunachalla wañurparikapusqa, wañurachipunku las fuerzas rusas, lamentablemente le ha caído la mala suerte a este joven. Chaymi kay Cancillería peruana nisqamanta pacha mashkashanku imaynatan kay kurkunta, cuerpunta apamusunchis kay Perú suyunchisma p'ampakapunanpaq. Chayna a veces wawqi panaykuna Perú suyunchispi imaymana aparikun, ¿eh? Wakinqa mana contentochu kay Perú suyuwan kanku, wakinqa huklaw paiskunata, huklaw suyukunata yanapaq rinku, Perú suyuta allinta qhipachinankurayku. Ichaqa wawqi panay imanawaqmi qan allinchu manachu kay waynachaq chaynata pasakusqan hinaspa kunan wañurakapun. ¿Qué dirías? ¿Cuál será tu opinión frente a esta situación que se está viviendo con este joven de 23 años que se ha unido a las fuerzas ucranianas y ahora ha caído? Chaymi willakuykuna wawqi panay tupakunanchiskama.